Un jour, tu es dans un mauvais temps, un temps cyclonique. Dans un mauvais temps, tu as un oiseau, là, tu persises, un pied, une branche. Un gros divan vini et ça branche une cassée. Et quand ça branche une cassée, je te connais qu'il arrive ça, pauvre petit oiseau là, absolument non, il pas gagné. Parce que quand branche une cassée, l'oiseau il est envolé. Aussi simple que ça. Dans la vie, nous aussi, nous dépendons d'un certain support. Et arriver que ça support là cassé. Mais ça se oiseau là qui montre nous. Qui quand ça support qui nous dépend dans la vie là cassé, et dans l'autre support qui nous capable rely. Sa plus grand support là c'est nous-mêmes. À cause de ça qui nous besoin de confiance dans nous-mêmes. Parce qu'il y a un démon qui a confiance dans lui, il connaît dans un moment difficile, quand ce support est cassé, il dépend de lui-même. C'est ça qu'on appelle la confiance en soi, self-confidence. Et si nous croyons dans un rêve, si nous croyons dans nos rêves, nous avons un sens à réussir. Mais si nous croyons dans nous-mêmes, c'est presque sûr ou définitif que nous pouvons réussir à achieve ce que nous pouvons vivre dans notre vie. Alors, morale de cette histoire, c'est croire dans nous-mêmes.